Bonjour à toutes, bienvenue dans l'émission L'artiste de la semaine. Nou lé bien antandi sur Kanal Austral, pa bezoin mi di azot, parske de tout fason, si zot i rogard la, sé ke zot i koné de tout fason zot lé sur Kanal Austral. É si, par égzanp, zot lé pa sur Kanal Austral, inkièt pa, zot lé sur Piment TV. Alor, soi sur Piment TV, soi sur Kanal Austral. De tout fason, lé dé i pas la mèm shoz, lé mèm program, lé mèm émision, o mèm orèr. An fèt, na ke le non ki shanj, in, mé Kanal Austral d'in koté avèk tout lé zaboné de Canal Sat é ansuit Piment TV pou lé zaboné de SFR é Zeop. Voilà. É bientôt Orange, in. Alor sa sé di. An tou ka, nou lé dan lémision L'artiste de la semaine. L'artiste que l'on reçoit aujourd'hui, sé, mi sa pa di sé in kontestatèr, sé kèlkin ki fé pa du rap, li fé de la mizik, sinpleman, in. Son non lé kan mèm in pé nimérik, parske li apèl Feno 88. Oui, parske 88, la, in, adisioné 8 é 8, i fé 16. É 16, mi koné pa kosa i vé dir, moin. Non, moin la zamé pans amoin dsi, mé si le zour mi pans amoin dsi, pétèt ke ma konèt kosa i vé dir, parske Feno 88 lé avèk nou isi mèm, mesdames et messieurs, dans L'artiste de la semaine sur Kanal Austral é Piment TV. Alor, mi sa oir ali in ti kou, mi sa koz in ti pé avèk li, li sa ésplik anou in ti pé kosa li pans de se monn artistik. Li koné bonpé zafèr, li, la-dsi. Bonjour, Feno. Bonjour. Koman i lé ? Ah, mé la, dousman, dousman. Ou la vi koman la bros out portré tout de suite an 2 segonn, la. Oui, ma vi, ma vi. Feno 88. Feno 88, l'homme aux chiffres numériques. In ? La, si mi té ékout, ou té fé in slam la-dsi, la ? Parske sé vréman out domèn de prédiléksion, sa, non ? Ouais, le slam, de tout sak lé monn, plito hip-hop, slam, rap. Rap, tout sa, in. Sé in mizik k'on apèl pli kouraman mizik irbèn. Ouais. Le slam, mi koné pa tro, mé an tou ka, le rap é tout sa, sé de la mizik irbèn, in. Poukoi mizik irbèn ? Parske sé in mizik ke lé pa péjoratif, in, mé nou na tandans a pansé ke sé de la mizik de ru. Ouais. Donk, ki di de ru, di in irbanizasion, é donk sé pou sa ke nou apèl sa de la mizik irbèn, in. É moin, kan mi parl de mizik irbèn, i fé pans amoin dan tan lontan, kan la mizik irbèn i vené zis de sortir la, tout le moun lavé zot gran pos radio dan si zépol, la, in. Apré, té fé konmsa, té fé konmsa, té fé konmsa, i poz le pos radio atèr pou i fé in pakèt zafèr. Mé aou, Feno 88, sé pa sa. Non, moin, sé mésaz konsian, mé sirtou, moin pa pèr mash mon mo. Ah. Sé bonpé de pèrsone la romarké. Ou la di talèr, ma di pétèt k'in shantèr in pé kontestatèr. Ouais. In ? Mé lé kèlkin plito dirèk é si mi néna in nafèr pou di, bin, i pas par la mizik, koi. Ouais, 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 ouais. Mé mi mashra pa mé mo. Ouais, parske zafèr pou di, ou néna bonpé, ou. Ah oui. Pou le laz ke mi néna, oui, ma koni bonpé zafèr, moin. Ouais, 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 ouais. Avèk dé shoz ke lé bien é dé shoz ke lé pa tro, tro roz, pa tro, tro bon. Ouais, ouais. Ah, ou di sa osi, sa té pa bon ? Ah, bin, sirtou sa lé pa bon. Sirtou sa lé pa bon ? Ah oui. Apré, mi rovien si sa lé bon. Ah, parske ou parl dé trin ki ariv an rotar, ou parl pa dé trin ki ariv a lèr, ou na okin intéré. Bah oui, ouais. Bah oui. Esplik amoin in ti pé alor. Bah, an fèt, la, konm par égzanp, Sans Issue, sé le dernié, lalbom ke mi la fé. Ouais, ouais. Bin, par égzanp, Sans Issue, i parl de mon vi artistik, sétadir ke dan la mizik, na pa d'issue pou moin, an fin de kont. Ma anfin konpri. Ah bon ? Parske kréol, ou koné, lé pa pou moukat mon nasion, in, mé kréol, li èm pil si inn é lot pou gingn in ti bout plas konmsa. É nou, isi, in ti il, i fé mal in pé mon kèr de oir bonpé zartis i batay pou gingn rien ditou, an fin de kont. É du kou, moin mèm, mi préfèr rotir amoin dedan. É le dernié albom, zistoman, i ésplik tout sak demoun i voi pa a larièr. Parske souvan, demoun i voi dot bann zartis, i shant bien, tousala, mé i koné pa a kèl poin ke zot la galéré. É moin, mi mash pa lé mo, mi di karéman koman i spas dèrièr. On va dir koman i spas an koulis, si ou vé bien. É du kou, voilà, mi rakont, mi ésplik ke, an fin de kont, isi, nora pa d'issue pou nou. Parske tan ke kréol va réfléshi konmsa, bin, i avansra zamé. Mé èske Feno, mi apèl aou Feno, mèm si ou apèl Feno 88, talèr ou ésplik amoin le 88 sé koi, parske talèr ma la di an préanbil ke 8 é 8 égal 16. Mé mi koné pa ankor sé koi le 16, mé talèr ou di amoin konmsa ke ou rotir aou de la mizik parske lé tro konpliké, parske lé tro difisil, et cetera. Èske lé pa in pé tro fasil ? Non, non, non. De dir, ah bin, konm pèrsone i konpran pa moin, bin, mi sava. Non. Hein ? An fèt, sé pa ke demoun i konpran pa moin. Déza, de inn, parske déza, pou komansé, demoun i konfon souvan le dancehall, le rap é le raga. Ouais. Déza, sa sé in shoz ke moin, mi rigol kan domoun i fé la konparézon, i di i rosanm, mé i rosanm pa ditou. Parske le dancehall, le raga, mé sé pa pou kritik banna, mé si la plipar dé zartis, néna plis de la moitié ki di in pé ninport koi. Le rap, sé vréman sèl lé konm moin, sèl néna dé shoz i di, li di ladan, dan son mizik. É souvan, sé le bann gars lé plis dan lonb, parske zistoman, domoun i donn in mové limaz de nou par rapor a dot mizik. Parske néna plin jan, plin kamarad amoin osi ki trouv amoin dan shemin, i di, ah, moin, mi ékout pa le rap parske toultan i di mèm zafèr, tousala. Bin, lé fo, parske san isi, si li la ékouté, bin, li va voir ke mi di pa lé mèm shoz a shak foi. É le dancehall lé diféran ? Ba, le dancehall lé trè diféran. Le dancehall, sé pa késtion ke lé gars i di ninport koi, an fèt. Zot i fé zot business, i marsh. Moin, mi lé kontan pou zot, in. Parske zot lé kréol, zot konm moin. Moin, di moman sé in kréol i avans, mi lé kontan. Mé, mi di aou, sé plis komèrsial. Ouais, lé gars i fé sa pou, mi di aou, pou fé avans azot in pé, zot na rézon. Zot na rézon sort dan lonb. Mé apré, sé ke moin, mi admèt pa, sé ke domoun i konpar anou souvan èk zot. É donk, di kou, domoun i oubli anou in pé, parske nou néna in mové limaz apré. Ah, é le raga, sé pou dans dési ? Ba, bin, sé parèy, in. Le raga, le dancehall, sé dé mizik ki pou tourn an boit, ki ou mèt dan in soiré, in boom, bann boom, bann jenn, bann i dans dési, tousala, mé in rap, pèrsone i dansra pa dési. Ou konpran ? Ouais, ouais. Parske konm ou la di talèr, lé vréman irbin, sé in mésaz pou la jenès, pou la ri, pou di nou plin de shoz. É le klip ke nou va mèt tout de suit pou ke nou puis regardé in ti pé sak ou fé, i apèl Tir dan ta, lé pa, i fo pa le prann o promié dégré. Oui, non. Non. Sé, an fèt, sé, on va dir, bin, zistoman, ma komans par, sa sé le promié tit de mon album. É sé le promié, anfin, pa promié klip, dézièm klip. É Tir dan ta, parske moin té vé mark in pé demoun, parske fé konprann azot ke sèt album, fo absoliman ékouté, parske zistoman la, mi sa vréman dénonsé. É Tir dan ta, sé in mo zistoman pou fé la liézon avèk sak mi sa parl dan lalbom. Dakor, OK. Sak nou fé la, Feno 88, sé ke nou di a tout banna, le klip Tir dan ta, tout de suit, tout de suit la, la. É bin, si néna in moun tann fé dézord a koté, tann tay gazon, a di konmsa, arèt tay gazon, parske la, banna i sa ékouté. Ouais. In ? Ékout pa la mizik, ékout pa rien, ékout le tèks. In ? Ouais. Apré nou revien. Dakor. Lé bon ? Lé bon. Alé, a tout de suit alor. Big up, Danny B Prod, FNO. Ma fine fé le tri, ma fine fé le tri. Pèrsone i vé voir lalbom sorti. Ma fine di sèt ané mi fil pa. A partir mi sa tir dan ta. Ma fine fé le tri, ma fine fé le tri. Pèrsone i vé voir lalbom sorti. Ma fine di sèt ané mi fil pa. A partir mi sa tir dan ta. Banna té kroi pouvoir fé myé. Mi rap pi é pourtan mi rap myé. Oh my God, si mi la shanzé, sé pa pou ni mové, non, mi lété déza. Mé tay rouv zot gèl, mi koné pa. Su lafish, mi voi pa zot, mé konbien la bésé, di amoin, anfin, konbien la gingn kout port, kout port, kout port. Ma vi, banna fé plin défor, é pourtan zot lé loin ankor. Mèm o pli profon di trou, mi gingn ankor gard, mi di aou an fas, fuck you. Mi di la vérité, mi raval pa mé mo. Sé pou sa tout le moun i koz dan mon do. Drog, arm, a ski paré mi pèt lé plon, mi rap mal. An plis, ma fine toush o fon, in. Ma fine fé le tri, ma fine fé le tri. Pèrsone i vé voir lalbom sorti. Ma fine di sèt ané mi fil pa. A partir mi sa tir dan ta. Ma fine fé le tri, ma fine fé le tri. Pèrsone i vé voir lalbom sorti. Ma fine di sèt ané mi fil pa. A partir mi sa tir dan ta. Mèm si na pi travay, nora ankor pou boir. Pa sa ka lé gars si zot vé voir. Shé moin, na plis de mor ke de nésans. Alor di amoin, kisa va tir amoin dan mon soufrans ? Sèt i fé la lang èk zot, i koz bien èk moin. Fé pa parèy, la pa li va gingn kout poin. I koz, i koz, i vé pa forsé. I débat mèm pou parl fransé. La zantiyès, sé vilin défo. Moin la apri a fors rékolt tout le bann zanimo. Sèt ijièn, sé la vérité. I di la boush lé sal kan i vé pa ékouté. Mi vé pa èt in konkiran, mé sèrtin la pa konpri, aparaman. Alor di amoin, ousa zot i lé ? Lé gars, lès pasé, silvouplé, mi va ni okipé. Ma fine fé le tri, ma fine fé le tri. Pèrsone i vé voir lalbom sorti. Ma fine di sèt ané mi fil pa. Apartir mi sa tir dan ta. Ma fine fé le tri, ma fine fé le tri. Pèrsone i vé voir lalbom sorti. Ma fine di sèt ané mi fil pa. Apartir mi sa tir dan ta. Ya, ya, ya. Hein, ma di ta, la, sé, i fo, sé in tan tay gazon, la. Arèt tay gazon pou ékout le morso, hein, mé sak le morso i apèl Tir dan ta, sé pa parske Feno 88, sa tir dan ta, sa tir si zot, hein. Non, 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 fo pa pran sa konmsa. Parske ni la, tann di amoin konmsa, parske si arèt tay gazon, i tir dan ta ou koi ? Hein, non, non, non. Sé vréman le tèks ki lé revandikatèr. Hein ? Parske moin, mi donn souvan dé tit ki fé in pé pèr, on va dir, entre guillemets. Ouais. Justement, parske pou shoké ? Voilà, pou shoké. Parske an shokan, ou kré in buzz, é se buzz-la lé pli fasil a retenir é donk a pran konsians. Voilà, voilà. Mi vé sirtou, mi vé pa ke domoun i aprann mon mizik, moin, parske nana dé shanson ousa domoun i retien fasilman lé refrin. Moin, sé pa sa mon but. Moin, sé ke le moun, li di, ah, sak le gars i di, lé vré, ou mi koné kèlkin la véki sak li di. Parske moin, mi rakont souvan mon zistoir, moin. Sé pli souvan mon zistoir ke sèl dé zot, moin. Ouais, ouais. Alor, i fé pans amoin in afèr, zis ant nou, mi koup aou in ti kou, eskiz amoin, sé parske, èske out bann morso la, lé pa in pé asimilé a in slam, par égzanp, sof ke le slam lé plito parlé ke shanté, é ou shant plito dé tèks, hein, dan légliz, banna i di salmodié in tèks, hein, sétadir ke shanté in tèks an lizan, hein, èske out bann morso i aparant pa in ti pé a du slam shanté ? Voilà. Nou invant in mo, in not non, du slam shanté. Bon, on va dir ke moin, mi fé défoi in pé de slam. É, bin, la-dsi, dayèr, néna in morso la, in pé konm in slam, ke moin lavé fé pou le boug la-o, parske sé li i donn anou la fors pou avansé. Gramoun la, ouais. Voilà. É voilà, amoin, mi itiliz souvan le slam, sé plis pou mon koté mélankolik, mon tristès. Ouais. É sé souvan osi pou rann omaz. Ou konpran ? Pou mon granpèr, moin la fé sa, pou, voilà. Nou lavé zoué se morso-la, na kèlk zané de sa, na dé ou troi zan de sa, apépré, nou lavé zoué se morso, se slam ke ou lavé fé pou granpèr la. Mé èske dan out bann morso konmsa la, ou na linprésion, ou pétèt la konviksion d'èt antandi ? Bin, mi kroi ke domoun i ékout plis bann morso konm i fé konmsa, ke zistoman dé morso konm Tir dan ta. Ouais. Mé sé la mèm shoz. Bin ouais. Sé la mèm shoz, mé sof ke, voilà, sé la mizik. Le moun, li lé antréné par la mizik, é apré, li ékout le tèks. Mé si ou ékout bien tout sak mi fé, bin, tout lé parèy, mé sof ke lé mizik lé diféran, la manièr de shanté lé diféran, mé sé lé mèm shoz. Le tèks lé inportan pou ou, lé mo lé inportan pou ou, lanshènman dé mo lé inportan pou ou, lanshevètreman dé mo lé inportan pou ou. Si mi di aou konmsa, fé anou in ti morso konplètman konmsa, an a cappella. Sa, sé dé morso ke ou koné bien, parske dé slameur, zénéralman, i zoué pa tro avèk la mizik, hein. La mizik, sé prèsk, a la limit, le kari si le ta de ri, hein. Ouais. Kan la néna, lé bon, kan la poin, lé pa grav, i gingn fé avèk. Ouais. In ti a cappella, sa, sé a out porté, sa, kan mèm. Ba oui, ba, sinon sa, mi fé in ti a cappella sur le prochain clip ki va sortir. Oui. Sé in morso ke ma la fé pou mon kartié, sa mi sort. Ouais. La Marine, sé souvan domoun i, Sainte-Suzanne. Voilà. Domoun, souvan, i jij bann, la zénès laba. Parske banna néna in manièr de fé zot fèt, anbiansé, é domoun i kroi ke ot shoz, an fin de kont, ouais. É di moman banna i fé in pé dézord, i koné, sé dé délinkan, sesi, sela. É an fèt, mi mont ke sé nout manièr amizé, mé i poura pa shanzé. I fé, la jeunesse a besoin de liberté. Fo pa révé, si zot i kroi k'va shanzé. Kom i di sa lé good. Welcome to Marinewood. Voilà. Ah, dakor. Ou mélanz langlé. Ah, ouais. À qui veut entendre et comprendre, eh ben, li pran pou li. Sé sa, le bon morso, hein. Ouais. An tou ka, lété gayar de resevoir aou zordi konmsa dan sèt émisyon L'artiste de la semaine, la. Ni la fine di amoin konmsa, lé bon, lémisyon la fini, zot i koz mèm. Eh ben oui, mé parske ou na bonpé de shoz a dir. Ouais. Ou di sa dan in bann morso, ou di sa dan in bann slam, ou di sa isi a la télé. La poin d'androi pou dir sak ou na a dir, sof lé zandroi la in ti pé vérouyé. Ouais. Mé kom ou koné bien ke shé Kanal Austral, rien lé vérouyé. Ouais, oui, isi, la port lé gran ouvèr isi. Tout lé zartis i koné sa, de tout fason. Voilà, voilà. An tou ka, mèrsi bien. Ah, oui, mé o kontrèr, mèrsi azot, mèrsi tout demoun i antour isi, Richard, ni la, ou, zot i fé in travay vréman fabuleux isi. É mi sipoz, Feno, 88, ou va pa di amoin ankor kosa i vé dir le 88, mé moin, di, ou la fé, di pa moin. Non, di pa moin, parske mi èm bien rès dan, dan le mistèr. Dan le mistèr. 8 é 8 égale 16. Ouais, té lé gayar, hein. Feno 88, hein. É mi sipoz ke out bann parol, out bann tèks k'ou ékri la, lé pa fini. Na ankor d'ot va arivé. Na ankor d'ot lé ékri, mé lé pa ankor di. Ouais. Parske mèm si o kar, défoi, ou rès in ti pé dan lonb, é ben, tout sak ou na a dir, in zour ou lot, i fodré ke li sort an plin limièr. Ouais, oui, hein ? Va sorti, va sorti. Va sorti. Ouais. É tout demoun la in ti pé kom ou, i voudré pétèt pran konsèy oubien pétèt apèl aou pou fé dé ti sèn, pou pouvoir éksprim azot sur, parske ou koné, kan ou fé dé zafèr konmsa, zénéralman, pa bonpé d'moun i invit aou parske la pèr. Oui, mé mi koné, sé sirtou mon vizaz osi, demoun la in pé pèr osi. Ma romarké, demoun, sé défoi, mi oi demoun i gard amoin, i koz ant zot, mé i oz pa aprosh amoin. Donk, donn azot in niméro téléfone, sak i vé, apèl amoin, koi. Hein ? Na in niméro téléfone, na Facebook, na in sit. Eh ben, konm la, ou tap mon non sur Google, i done aou tout kontak ou vé, hein. Ben bon, Feno 88, FENO 88. Mé apré, Feno osi, ou la di amoin talèr ke ou la, mintnan, ou na in album, lé an net, an net tèp, hein. Sétadir tèp, tèp, sé anrozistreman an anglé. Net, bon, le net, sé le net ke tout le moun i koné, hein, mé tout le moun i koné pa ke le net, i vé dir in filé, an anglé. In filé, in mayaz, koi. Hein, sé sa le net. É tèp, anrozistreman. Donk sé in anrozistreman k'ou la fé dan se mayaz k'ou apèl Internet. Hein ? Voilà. Alor, an dé mo vit, parske mi koné, la fine di anou konmsa, lé bon laba, arèt kozé, é fini. Mé an dé mo vit fé. Ba, déza, sa i vé dir ke sé in album ke ma la anrozistré dan mon ti home studio é ke ma mèt si Internet é mi donn de bon kèr é demoun i pé télésharzé, le lien i trouv fasilman si YouTube, si mon bann clip, si Facebook, si Skyrock, ou trouv fasilman. Partou. Feno 88. Ouais, ouais, oui. FENO 88. Sé sa ? Ouais, sa mèm, mèm. Ok, alor, mèrsi bien, alor. Ben, mèrsi azot. Nou artrouv la proshèn foi. Ok, lé bon. É koné, na fé pou di, ou koné ke isi, la poin de, koman i di sa, la poin de limit, la poin, non, sé pa, tank i rès dan in limit, mi vé dir ke, mé, limit prop. Ouais, mé kan lézot, la limit s'arèt o bout de la ri, lé not, i sava ziska o fon de la ruelle. Oui, voilà, sé sa ki fé Kanal Austral. Ouais, oui. Hein ? Ouais. Alé, nou artrouv la proshèn foi.